Tshinyala hu tshi dzhena vhaphosho. Ngomu kerekeni Murena o tshinyala hu tshi ḓa vha na phosho. Khotsi anga Murena ra imisa zwanḓa hu tshi amba vhaphosho. Khotsi anga makole kereke yo tshinyala hu tshi dzhena vhaphosho. Kereke yavho Baba Murena. Ḓo phosho ende a li ngo ita na peni afha kerekeni. Ri amba zwa tshelede na zwori hei kereke i khou ḓo renga a ri zwi ḓivhi no ḓea ndi khou ḓo i rendela i kereke yo ndi khou ḓo i badelela khou ḓo i badelela a thi funi a thi. Ini dzhiani tshigubu ni tshi ita ngei ndi ḓo ni sumbedza uri tshigubu hetshi inga ni tshi ita ngei ndi khou nyaga u lwa na inga arali ni khou nyaga u lwa na ini ni nga si ite tshithu na ini ni nga si ite tshithu hai ndi ri ni nga si ite tshithu hai ini ni khou ḓi ita nembana khamusi ya havha vhathu ini a ni ngo vhuya na ita na peni afha kerekeni a ni ngo ita na peni ende ini ndo to ni dzhia ni khou lidza tshigubu mukhukhuni vhuyelelani mukhukhuni waṋu na nini tshidela ndi miyamu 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 nyame yamu nyame yamu nyame yamu nyame yamu. Ndzidi ndi ya 90 zwa zwino ri khou gonyisa livha kha awara ya 11:30 ri khou ḓivha na vhonetshia vha bvele phanḓa na zwe vha tshi khou ṱalutshedza zwone uri ndi khou ṱoḓa uri vha mbudze uri ndi ngani heḽi fhungo ḽi songo swikiswa kha vharangaphanḓa ḽo vhuya ḽa swika he ḽa swika hone zwino. Ndi ngani vheiwe ni songo ḽi vhiga kha vharangaphanḓa ngori ḽi khou itea dzi sonda edzo dzine dza swika hune dza fhira mbili ngori vha khou ri zwo thoma miṅwedzi mivhili yo fhiraho. Vhurangaphanḓa heḽi fhungo vhu a ḽi ḓivha ngauri ro ḽi isa na kha tshiṱiriki tshashu tsha kha ḽokhaḽa hanefha kha Balethavha. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha havho murangaphanḓa vho ḓa ra kereka navho ri tshi khou kereka nga nnḓa ha gereke vhone vhaṋe vho ṋoka miṋango. Vha vho loka miṋango. Vha tshi ri a u tsha dzheniwa. A sa dzheniwe ḽo ḓuvha. A sa dzheniwe ra kereka nga nnḓa ha muṋango ro to dzula nṱha ha madina e a vha hone nga nnḓa. Na vharangaphanḓa vha hone. Na murangaphanḓa vha hone ee. Vhone ḽiṅwe ḽe ḽa pfala khe vhone vho pfala vha tshi khou vhudziwa nga mukalaha Vho Sidze vha tshi ri vhone kha vha humele mukhukhuni wavho vha tshi lidza tshigubu mukhukhuni wavho kani vhone vha vha kha iṅwe kereke kana vha kha iṅwe branch vho to vhidziwa upfhi vha ḓe afho. Havho muingameli vho no pfi Vho Sidze vho bva huṅwe fhethu kha tshiṅwe tshivhidzo tshine ha itiwa Pfungoni vha tshi ḓa na vhakegulu ha ḓa ha itiwa tshivhidzo hafho hu no pfi Muiladzi kha ḽa Makuleni. Hu tshi itiwa hetsho tshivhidzo ndi vhone vhe vha ḓa hangeini muṱani wa hashu vho wana riṋe vho ri si tshena hune ra khou kereka hone ri khou kereka hayani. Vha ḓa vha mbo ḓi humbela phutheo heiḽa yoṱhe uri ri khou humbela uri vhathu kha vha litshe u kereka hafha hayani vha ḓe hune nṋe ra khou kereka hone ri na mukhukhu nahone zwi ḓo ita uri zwithu zwi tshimbile zwavhuḓi ngauri vhathu vhane nṋe nda khou kereka navho ri khou balelwa u imba ri khou balelwa u lidza zwithu zwashu a zwi khou kona u takuwa. Vha ḓa vha mbo ḓi ḓa vha luvhelela ra ḓi fhumula ra ri ri nga si kone u ya kha zwithu zwa vhaṅwe. Vha dovha futhi vha vhuya vha na muṅwe murathu wavho vha dovha vha ḓa vha ṅwala luṅwalo vha lu ḓisa ra ri khou itela uri hezwi vha ṅwala luṅwalo ndi hone zwithu zwi ḓo kona u ambela. Vha ṅwala luṅwalo vha lu ḓisa vhathu vha tenda mara vhaṅwe vha hone vho fhedza vho fhalala vha ri ri nga si tevhele havha mukalaha ri a vha ḓivha. Upfhi vha ḓivhiwa kani hu na zwiṅwe vho zwine vhathu vha vha si khou tou takalela vho ḓa vho sedza hanefho. Vha ri vha ḓivha uri ndi muthu wa hanedza a si muthu ane vha kona u tou pfhi vha nga shuma na vhathu. O vha ṱoḓa u tshi pfhiwa zwavho fhedzi. Ee ngauri na haningei musi vha tshi khou ḓi kereka hone hafho no mifhungoni nahone vho vha vha muthu vhane vho vha vha sa tou langea zwavhuḓi. Mara wonowo mukhukhu we vha vha tshi khou kereka hone vha sathu ḓa hafha zwoṱhe zwo vha zwi khou wela fhasi ya UAAC. Zwoṱhe zwa zwi khou wela fhasi ha UAA. Vho Netshiavha vha khou tendelana na nṋe uri muingameli Vho Sidze zwoṱhe zwe vha amba kha heiḽa video zwe zwa itea nga Sondaha vho zwi ita ngauri ndi vhone vho fhaṱaho heiḽa kereke vha vhoṱhe, ngauri vho sumbedza hafhaḽa uri ndi vhone vho bvisaho tshelede, vhone Vho Netshiavha na peni a vho ngo bvisa. Zwine vha khou amba zwone zwa uri ndi vhone vho fhaṱaho kereke heiḽa vha vhoṱhe a si zwone, ngauri musi havha mukalaha vha tshi khou bva hafho no pfi Phungoni vho bva vha na vhakegulu vho no swika vhaṱanu. Havhaḽa vhakegulu vha ḓa vha thoma navho mushumo wa u ṱoḓa tshitentsi, vha tshi wana tshitentsi vha tshi thoma hoyo mushumo vha takuwa vhe vhoṱhe. Riṋe ri tshi dzhiwa hafho hune vha khou ri vho ndzhia ndi mukhukhuni na vhaṅwe vhathu, ro ri ri tshi swika ra wana hu na zwidina zwi zwinzhi zwine zwa khou tea u fhaṱwa. Zwine muhashi nṋe nda nga ṱanzilela zwone ndi zwa uri havhaḽa mukala vho vha vha tshi tou vha phanḓa kha kushumele. Hezwi musi vhathu vha kha ḓi humbula uri ri a bvisa tshelede ya dzisemende, vhone vhaṋe vho vha vha tshi ṱavhanya vha mbo ḓi dzuma vha wana load ya dzisemende i khou bvelela. Zwa sia vhathu vha tshi vho sala vha khou shumela murahu, zwa vho nga vhathu vhone vhaṋe kereke a vho ngo i fhaṱa ngeno vho fhaṱa vha na vhaṅwe. Vha vhona mbalelaphanḓa phanḓa uri arali ya vha na zwiṅwe vhone vha kone u amba uri vho bvisa masheleni vha vhoṱhe. Ndaa, ndaa, ndaa. Vheiwe zwo vha zwi khou konḓa ngafhi uri ni humele mukhukhuni kana hanefho he na vha ni tshi khou kereka hone? Riṋe ro vha ro no phaḓalala, vhaṅwe vhathu vho no ya huṅwe, vhaṅwe vho no ya huṅwe. Zwavhuḓi riṋe ro vha mukhukhuni hoyo une wa khou amba, ro vha ri tshi nga humela, mara ri khou nyaga mafhungo a uri musi vhone vha tshi ri ṱoḓa riṋe, vho ḓa vha ri humbela nga luṅwalo, vho ḓa vha ri humbela nga mulomo. Luya luṅwalo a lu tsha vha hone na, aḽa mafhungo ha tsha kona u vha hone na, ngauri ṋahasi hu vho tou bva lufhanga lune lwa khou ri vhathu vhoṱhe kha vha ṱuwe. Ende hu tshi khou thathiwa riṋe ri no pfi ri bva mukhukhuni, ri khou thathiwa na vhathu vhe vhone vha thoma navho kereke. Arali luṅwalo lu ṅwaliwe, vha vha tshi ḓo humela mukhukhuni? Nṋe ndo vha ndi tshi nga humela mukhukhuni, na henevha vhaṅwe vhathu ro vha ri tshi nga dzudzanya uri ri humele mukhukhuni nga u vhona nyimele ya uri nga nḓila ine havha mukalaha vha khou zwi ita ngayo. A si zwithu zwine Mudzimu vha nga ri vha tshi vhuya vha ri ṱanganedza. Ri ḓo ri vha ro bilufhala ngauri nṋe ndi khou amba ndo lavhelesa na muṱa wanga na vhananga a vha tsha ya kerekeni nga mulandu wa uri khakhathi dzine dza vuwa dzi hangeini dzi a ofhisa. Vhone tshavha kha ri ḓe kha heḽi ḽa uri mulovha ḓuvha ḽoṱhe na mubveledzi na mushumisani roṱhe ra khou shumisa dzi founu dzashu ra shumisa na ya mushumo ri khou lingedza uri kwame mukalaha Vho Sidze. Fhedzi ra vho wana vhuṱanzi uri na musi heḽi fhungo ḽo no vha khothe, maṅwe mavharivhari ndi a uri na u farwa vho farwa. Vhone vho dzhia tsheo ya uri vho vha farisa nga Sondaha. Vhone vha khou vha farisa Vho Sidze zwifhio? Nṋe ndi khou vha farisela kha mafhungo a uri vho bvisa lufhanga musi ri khou dzudzanya mafhungo a gereke, vha gidimedza nṋe nga holo lufhanga, vha dovha hafhu na vhone vha thatha tshivhidzo uri kha tshi bve kha heyo dzharaṱa nga lwonolwo lufhanga. Vhone vho ndi pfa upfi vho mona na kereke luraru. Ya, ndo mona na kereke lune lwa vha swika luraru. Hu tshi khou ambiwa haneiḽa maipfi a vha tshi khou ambiwa fhaḽa, vha tshi khou vhudzwa zwezwo. Ya, ndo maṅwe vho amba hayo ane mufodi ho ngo tsha foda ngauri ho vha ho no vhifha lune na ene o vha si tsha ḓo dovha a kona u dovha a ima. Vho vha vha tshi vhidzelela nga ipfi ḽiṅwe ḽi no ofhisa nga maanḓa. Ndo vhuya nda vho nda ri ndi khou vhudza vhaṅwe vhathu nda ri na ndau ye ya ṱhukhula zuwo a i na mukosi wo no nga sa hoyo. Hoyo mukosi wo vha u tshi ofhisa. Vhone vho tou wana nungo kha vhaṱaḓulu kana kha Mudzimu uri vha vhuye vha tou shavha ngauri vho mana luraru. Ndi livhuwa Mudzimu zwa vhukuma kuma ndi zwa uri ndi livhuwa Mudzimu nga nḓila ye vha vha khou gidima ngayo. Zwo vha zwi tshi ofhisa ende vha lavhelesa uri ri khou amba nga mukalaha ane o aluwa mara luvhilo lwe vha vha khou lu shumisa lwo vha lu tshi ofhisa. Na musi Luvhilo lwe vha vha khou lu shumisa lwo vha lu tshi ofhisa. Pulani wa Jesse Litshena ndi nnyi une ra u vhona a tshi khou thoma u shavha? Hoyu wa Jesse Litshena ndi khou zama u ndi yone mafhungo ayo a Jesse Litshena ndi khou kona u a wana. Zwino ndi khou lingedza u nyaga u ḓivhudzisa uri ndi ufhio ngauri ro vha ri na vhananyana vhaṱuku vhe vha vha vhaṅwe vho ambara madzhasi vhane vha nga swika vhavhili mara thi tsha tou thi ngo kona u mu wana zwavhuḓi zwa uri ndi ufhio houḽa wa dzhasi. Ndi khou sokou tou pfha vhathu vha tshi amba. Zwino ndi hone ndi khou kona u thoma u zwi vhona zwino uri mathina ho vhona muthu wa dzhasi. Vha songo mu vhona ngori o vha o vhifha, ndi ene wo thoma u shavha. Ya, ndi hone ndo zwi vhona zwino. O ndi ene vha tshi khou a vha thu mu vhona uri ndi nnyi, a vha thu ya hawe ni. A thi thu mu vhona uri ndi nnyi. Ṋamusi vho ya khothe, vho vhudziwa upfi mini khothe ṋamusi? Ndo ri ndi tshi swika vha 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 khou nṱalutshedza mafhungo a uri riṋe ro vha ri songo vha ṅwalela uri vhone vha khou ḓa tsengoni, ro vha ri khou vha ṅwalela u sumbedza uri muhwelelwa wavho ro mu fara ngauri na ene o vha a khou sumbedza u ima lulandala a tshi khou sumbedza uri ene lufhanga o vha a si nalwo. Vha ri zwe ra zwi vhona kha dzi vidio ro wana zwi zwithu zwine zwa vha khombo. Zwino vhone ri ḓo vha kwama uri khothe i nga vha ya lini. Mara vha khou khwaṱhisedza uri mukalaha hevhaḽa vho farwa. Ya, mukalaha havhaḽa vho farwa. Ngauri vhone vha vula mulandu. Ngauri nṋe nda vula mulandu, ee. O ndi tshavha, nṋe kha vha ri ndi vha vhudzise ngauri ndo ḓi vhona vhathu vhaṅwe vha khou zwi amba. Nda ri na nṋe ndi ḓo vha vhudzisa hezwi. Vha pfa uri vhone a vho ngo provoka mukalaha kana u ita uri mukalaha vha vhe kha mbiti vha tshi shumisa heḽia ipfi, na musi kha vha ntendele, vha tshi shumisa heḽia ipfi kha mukalaha ḽa uri a vho ngo ṱalifha. Ndi khou tou ḽi vhuvhisa. Vhone vho shumisa heḽia ḽiṅwe ḽo thoma nga tshi. Ee, zwino mukalaha vho ḓo sumbedza mafhungo a uri iwe a u ḓivhi u tshi ḓahela vha tshi amba na nṋe. Ndi vhone mukalaha vho thoma. Ee, iwe a u ḓivhi u tshi ḓahela uri kereke i khou bva u renda. Nṋe nda amba mafhungo na nṋe a uri ndi tou nga muthu wa tshiḓahela ane a badela tshelede musanda ngeno hu khou bva u badelwa iṅwe. Havhaḽa mukalaha vha tshi badela tshelede vhakegulu na vhone vha vho no badela iṅwe tshelede ya 1000 mara dza sa haniwe dzoṱhe. O ndi dzo renda. Ee, a dzi tou vha dza u renda ni hafha kha hu na vhuhosi vhune ha khou nyagwa u vhewa zwino. Zwithu zwiimiswa zwoṱhe zwo vha zwi khou badela mithelo nga iṅwe nḓila nga tou ri mithelo kana mafhungo anea a uri zwithu zwi tshi itiwa ri vhe ro dzhenelela. Zwivhidzo zwo vha zwi khou bvisa 1000. Vhone a vha pfi uri vho khakhela mukalaha nga u amba iḽa maipfi? Thi pfi uri ndo khakhela mukalaha ngauri na mukalaha nṋe vho amba uri na nṋe ndi tshi ḓaela ngauri a thi ḓivhi uri vhone vha khou bva u vha khou bva u renda u rentha. Zwi amba uri vhone vho tou thomiwa uri vha humise heḽia ipfi. Ee, nṋe ndi khou humisa maipfi avho a uri mathina muthu a tshi amba na ene u funa u ḓivha na u ṱhonifha muṱuku, muṱuku na ene u ḓo kona u ṱhonifha muhulwane. Ngauri tshiḽa tshiimo vhone tshi a vha muṅwe na muṅwe u vha kha mbiti, ndi mukalaha, vho farwa zwino, vhone vha nga si vha farele. Mukalaha zwavhuḓi muhashi a thi na a thi na na nndwa navho ende mafhungo ri tshi ṱangana ri amba mafhungo avhuḓi nga maanḓa. Vhone vhaṋe vha tou vha dzimbitini dza uri ha ambiwa tshithu a tshi pfi tshi a hanedziwa ende a tshi a tshi vhi na muthu ane a tshi sala nga murahu uri a ambe. Nṋe a thi na na no swimana navho na huthihi ngauri nda vha vhudza zwiṅwe zwithu zwine zwa mangadza ndi zwa uri havho mukalaha vho mala khaladzi anga. Ṅwana wa mme avho? Ṅwana wa khotsi anga. Ṅwana wa khotsi yavho? Ṅwana wa khotsi anga, ee. Ndi sivhara tshavho? Ndi sivhara tshanga, ee. Ndi ngani vha sa thudisi mulandu kha sivhara? A zwi ngo vhuya zwa leluwa na luthihi, zwi tshi khou itiswa nga mulandu wa uri nṋe vho vha vha tshi ḓo vha ndi khou amba zwa zwino vho mbulaya. Zwino muhumbulo wavho wo vha wo vhulaya kha muthu ane a vha tshirira kha nṋe, ndi nga si tou dovha nda ri ndi nga ḓisa khangulelo yo tou raloho ya uri mulandu ndi a u thuthisa. Hai, vhone vhaṋe kha vha sengesa zwino vha tshi khou ri lufhanga vhone vho vha vha si na. Arali vha khou zwifhela mulayo uri vho vha vha si na lufhanga, vha khou zwi vhona arali muthu a tshi nga doba tshigubu tshine tsha shumiswa gerekeni kana a khou doba tshidulo tshi re hanefho nga ngomu gerekeni, zwi amba uri ndi mbiti dzo ḓaho nga tshetsho tshifhinga. Mara hezwo vhone vhaṋe vha vho tou bva vho tou zwi aima ngauri ndi lufhanga lune lwa dzula hayani, lwo tou dzhiwa lu hayani, lwa ḓa lu khou ḓo ita mushumo wo vhone vhaṋe vha dzula vho u maka. Fhedzi vhone vha khou khwaṱhisedza uri lufhanga vho lu vhona, na uri nṋe ri khou lingedza u zuma na zwoṱhe kha heiḽa video, vhaṅwe vha khou ri ṱhamusi ndi zwiṅwevho, vhone vha khou khwaṱhisedza vhone tshi avha uri ndi lufhanga holuya. Ee, hezwiḽa zwithu ndi lufhanga ende a zwo ngo dzumbama, hezwi vha tshi khou vhona ri khou Vhone tshi avha? Hezwi vha tshi khou vhona ri khou lwela ṱafula heiḽa. Ee. Ṱafula heiḽa ri khou i lwela, nṋe ndi khou tsireledza uri holuya lufhanga vha songo tsha kona u lu fara. Ndi musi vhori vha tshi khou lu ganulula tshikwamani lu tshi suvha. Lwa wela fhasi, nṋe nda lingedza u wisa ṱafula heiḽa ndi khou itela uri lufhanga lu bve kha nṋe, vhone vha sale nga hangei vha si na lufhanga, ende nṋe ndo vha ndi si nga lu shumisi. Vhone arali vha lu dobe vha tshi ḓo tou lu dzhia vha lu laṱa. Ya, ndo vha ndi si nga lu shumisi ngauri mbiti dze vhone vha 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 nadzo a si dze nṋe nda vha ndi nadzo, ngauri na u shavha ndo vha ndi si nga zwi shavhe nda ya thambo ndi songo vha rwa nga tombo, mara ndo gidima ndi na tombo ndi khou tou itela fhedzi uri vha songo sendela tsini na nṋe. Vha tshi khou monisiwa na kereke iḽa musi vho no bva hafhaḽa kha video, ndi nga murahu ha musi lufhanga vho lu dzhia mukalaha. Ya, ndi musi vho lu fara. Vho ḓi bva nalwo kerekeni vho ḓi lu imisa. Vha tshi fhedza u gidimisa vhone vha bvisa muṅwe na muṅwe hafhaḽa kerekeni. Vha bvisa muṅwe na muṅwe hafhaḽa kerekeni. Nṋe na nṋe ndo no bva nga nnḓa ha gethe ya kereke. Vha dzhena na nṋe zwiṱakanani vha tshi khou gidima nga maanḓa. Vha ḓo kereka vhege iyi nga Sondaha. Vha ḓo dovha hafhu vha humela haningei vhone Tshiavha. Hai, hangeini ri nga si tsha kona u humela. Ri khou funa u dzudzanya sa tshivhidzo ngauri na fhethu hune nṋe nda tea u dzhena ngaho he ra vha ro langana nga hone vho hu vala. Zwino nṋe sa tshivhidzo ro rali ri khou funa uri ri ite muṱangano, ri ṱangane ri vhone uri ri zwi shumisa hani ri tshi ya phanḓa. Vha nga si tsha humela hangei. Hai, hai, ndi nga si tsha kona u humela. Hone a si vhone vha vhoṱhe, na miṅwe miraḓo ya kereke. Na miṅwe miraḓo ya kereke, mara ndi nga si kone u i ambela ngauri ndi musi ro thoma ra dzudzanya. Musi ro dzudzanya ndi hone ra nga kona u amba uri phindulo i ri ri a humela kana a ri tsha humela, mara hu si ni nṋe. Vhurangaphanḓa UAAC a vhathu vha founela na zwino? Hai, a vha thu mpfounela mara. A vha thu founela muthu na muthihi? Hai, thi thu wana vhuṱanzi na vhuthihi. Ri tshi khou fhedzisa nyambedzano, Vho Netshiavha vha ri mini kha vhane vha khou ri zwiḽa zwe zwa itea nga Sondaha zwi khou tsitsa tshirunzi tsha kereke ya United African Apostolic Church? Ya, nṋe ndo vha ndi tshi khou ri khamusi vhathu nga kuhumbulele kwavho vha nga vha vha tshi humbula uri zwithu zwa kereke vha khou zwi itela muthu. Muthu ane vhathu vha khou ya u rabela ene ndi Mudzimu a re ṱaḓulu ane a kona u vhona tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha khou itiwa fhasi. Zwino nṋe ndo vha ndi tshi khou ri naho muthu a nga vhilaela zwihulu, vhaṅwe vhathu vha ri hezwi muthu arali a sinyuwa kana ha vha na zwiṅwe zwithu khae zwi nga u tshilifhala, u funa u dzula hayani a sa ye nḓuni ya Mudzimu ngauri u vha a na muhwalo. Zwino ndi khwine vhone vha tshi kona u thoma vha ḽaisula muhwalo wavho vha u sia hayani vha kona u ya nḓuni ya Mudzimu ngauri hezwiḽa zwithu zwi khou sumbedza uri vhone vhaṋe vho ḓi tou bva lufhanga vhone vho lu fara. Zwi amba uri nga iṅwe nḓila vha vha tou dzula vha tshi humbela Mudzimu. Vha khou ri vha vho pulana. Ee, vha vho tou dzula vho pulana ngori vho sumbedza hafhu kha video zwa uri ndo vha ndo ni lindela na nga Sondaha yeneyi yo fhelaho ni tshi ḓe. Vha khou khwaṱhisedza muyani kha Vhembe FM Vho Netshiavha uri hafhaḽani kha heiḽa gereke a vha nga si tsha humela. Hai, ndi nga si tsha humela muhasho. Kana vharangaphanḓa vha gereke vha ḓa vha amba navho vha ri Vho Netshiavha kha vha humele, vha nga si tsha humela. Hai, ndi nga si tsha humela muhasho. Vha sokou vhona unga zwi nga dovha. Ee, ndi uri ndi vhona ungari ndi khou kombetshedza fhethu hune wa nga ita uri mbilu dza vhathu dzi dzule dzo ima ende na nṋe muṋe ndi nga gereka mbilu yanga i songo vhofholowa ende zwi amba uri ahuna zwine nda khou ita. Nda vhuya nda gereka mbilu yanga i songo vhofholowa zwi amba uri ahuna zwine nda khou ita. No u thuthisa mulandu vha khou ri a vha nga thuthisi kha sivhara tshavho. Mulandu kha sivhara a u nga thuthisiwi ngauri sivhara o vha i ḓo vha zwino ri khou amba hu khou sengwa mafhungo a uri o vhulaya muthu. Vha khou ri na zwezwi vha tshi ya khothe na miṅwaha miṅwe na miṅwe kana miṅwedzi miṅwe na miṅwe ine vha ḓo gwevhiwa zwo luga. A thina na khakhathi na nthihi muhashi ngauri nṋe ndo vha ndi tshi ḓo vha zwa zwino ndi khou amba hu tshoṱhe ndi si tsheo fhano kha heḽi shango. Ndo livhuwa Vho Netshiavha. Hai, ndi a livhuwa muhashi wanga. Khevho ndi Vho Netshiavha ra ro dzi funa uri ambe na Vho Sidze ro founela vha khou khwaṱhisedza Vho Netshiavha uri mukalaha hevhaḽa vha vha tshi khou gidimisa vho farwa vhe nga ngomu. Vhurangaphanḓa UAAC, United African Apostolic Church, ro lingedza uri vha kwame navho pfa uri vha ri mini nga zwine zwa khou itea. Minete heyi mivhili yoṱhe yo salaho kha vha ri ndi vha fhe tshifhinga vha tou pfufhifhadza, vha tou pfufhifhadza kha vho vhonaho vidio vha tou pfufhifhadza. Ndaa. Ngo u pfufhifhadza. Vho i vhona vidio the? Nda i vhona i tshi khou amba hapfi ni tshi ḓela muṅwe a khou ḓi amba uri tshi ḓela ni mubebi wa nṋe na zwone. Mudza arali mukalaha Vho-Sidze vho bva na tshihali vha tshi khou ya kerekeni hune ha vha na dziphiri vha vha na purpose uri tshihali ndi tshi ita mini. Vho Ṋetshia vha vho thusa vha shavha kana vho thusa vha ḓi protector. Mbudziso ndi uri arali Vho Tshinidzhiwa vha songo shavha, Vho Sidze vha ḓo ita mini? Kana rather ri khou amba uri ho itea mini zwine kha Vho Netshiavha? Vha khou ri ngori ndi mualuwa Vho Sidze fhaḽa na u thudisa mulandu arali hu si vha Ratshivhanga a si vha thudisele. Nga nḓila arali vho vho lovha ha ḓo vha ho itea mini? Mbudziso ndi heyi uri arali Vho Netshiavha vho lovha nga nṱhani ha Vho Sidze naho vha si vha Ravhafhu ha ḓo vha ho itea mini? Ḽo pfala. Hone gerekeni zwihali zwi khou ṱoḓa mini Phumudzo? Ndo livhuwa. Ri si vha Gimanuel a bve muyani. Ndo livhuwesa nga maanḓa. Vho i vhonaho video ngo u pfufhifhadza phanḓa musi ndi tshi humela studio 2 hangei kha Dunisani wa Ndaa. Phumudzo, ndi nayo i video na musi ni khou amba nda khou ḓi i ṱalela zwino. Phumudzo, nṋe ndi ndi vha vhea mulandu vhoṱhe thi khou nyaga u imelela muthu. Ndi nḓuni ya Mudzimu ndi fhethu hune hu tea u vha tsumbo kha riṋe vhathu vha shango ṅwana wa mukalaha. A ni vhi na mbiti na semana nga iḽa nḓila. Vhakereki vha tshi khou sea hu tshi khou dzhiiwa vidio. Why avho muhulwane vha songo dzhia action yo ya kha vhurangaphanḓa ha kereke hone huhulwane? Vha ri vho ya, a hu na zwine vha khou ita. Ei, zwino ho funa vha litshe kereke. Ṅwana wa mukalaha, ri Vha ri luṅwalo, luṅwalo. Hai, a ri shumi nga luṅwalo. Ho tea vho, ho tea vho ṱuwa vha songo lindela luṅwalo. Ro vhidziwa nga muya hafho fhethu, hu khou shuma muya. A si mafhungo a tavern, ṅwana wa mukalaha, vhathu hu khou lwelwa dzi share. U pfi Phumudzo u ḓo wana 10%, nṋe nda wana 10%. Phumudzo, ri na thaidzo ya dzikereke dzine a dzi khou thela, vhathu ri dzula ri khou lila. Kereke dzi khou shuma sa business. Ndo livhuwa. Ee. Ndo livhuwa. Ndi to dzhia muthihi fhedzi nga sekende dza fumi. Ndi to na clench i ḓo ita i ḓo tumuwa nyana musi. No sedza uri nga awara ya zwa mulovha zwo tumuwa ya dovha hafhu ya vho i to double check. Ndaa. Uri ni muhasho wanga. Vho i vhona video ngo pfufhifhadza. Kha ndo.